Mbuye wondipulumutsa, mulandire mzimu wanga, mundipatse mzimu wanu wobereka zipatsozo. Ndiye, ndiye mzimu wakuyera, watipatsa ife makhalidwe ofanana naye Yesu anatsika kumwambako. Ndiye, ndiye mzimu wakuyera, watipatsa ife makhalidwe ofanana naye Yesu anatsika kumwambako. Ndiulandire nokondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 29 May 2025, muvi wachiponyeponye, magulu anayi anthu opemphera, gulu namba 3 paminga. Tikuwerenga Mariko chapter number 4 verse number 18, mawu apamwamba kumasulira kwa fanizo la ofesa. Verse number 18: ndipo ena ndiwo ofesedwa kuminga, iwo ndiwo amene adamva mawu, ndipo malabadiro a dziko lapansi ndi chinyengo cha chuma ndi kulakalaka kwa zinthu zina zilowamo, ziwatsamwitsa, zitsamwitsa mawu, ndipo akhala opanda chipatso. Atate, mdzina la Yesu, ulemerero mmatamando dzipitenso ku mpando wanu, kunenetsa inu ndi mfumu ya mafumu, inu ndi loya wa maloya, mbuye wa ambuye, mwini chilengedwe chonse. Tilinso pamaso panu Jehova, tikukufunani kwambiri Yawe. Tiphunzitseni, tilangizeni, tichenjezeni, tidzudzuleni, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, mu wiki ino tikuona anthu opemphera tayika magulu anayi. Ende dzulo ife tinaona gulu lopemphera lokhala ngati nthaka ya miyala pa thanthwe. Ndife tinaona dzulo kuti imamera mbewuyo, koma vuto dzuwa likaomba, chifukwa chakuti ma roots ake salowa pansi kwambiri, dzimafora, sidzimakula, dzimafora. Ndipo tanthauza lina kuti chifukwa cha masautso dzokumana nadzo mu ulendo umenewo, mazunzo ndi nkhondo zimene oyera mtima amakumana nazo, chifukwa cha chimenecho sakhoza kupambana, amagwa. Dziko kuno kuli anthu, kagulu ka anthu opemphera kamene sikamalimba pa mayesero, si satamba, salimba. Yesero ina iliyonse imagwedeza, nkhondo ina iliyonse amachoka nayo pamaso a Mulungu, mavuto ena aliwonse amapezeka kuti agwa. Ndalama isasowe, ikangosowa ndalama pomwepo kuvuliratu. Asadwale, akangodwala pang'ono pomwepo pembedza mafano. Asanenedwe believer. Kudziko kuno ndi kudziko kwa nkhondo, kudziko kuno kuli mayesero, kudziko kuno, kudziko kuno, kudziko kuno timakumana nazo osati zamba pa ife. Ngakhale m'malembamo adakumana nazo anzathu, adazunzidwa anzathu, adamenyedwa anzathu, koma ukakhala kuti dzilibe myuzu umathapompo. Ndachokera, ndachoka mpingo wawo, angandinene, angandinyoze. Ngati Ambuye Yesu adanyozedwa, ngati Ambuye Yesu adanenedwa, iniyo ndinu yani? Iniyo ndinu yani? Ambuye atithandize, Ambuye atithandize, chifukwa chakuti mpathanthwe, pathanthwe dzimafora, pathanthwe sidzimalongosoka, pathanthwe dzimanyala ndi dzuwa, pathanthwe sapilira pamayesero, pathanthwe, pathanthwe. Ndiye lero, lerolo mwana Mulungu, pali kagulu kena ka anthu opemphera kokhala ngati paminga. Gawo lalikulu apa chimene tione paminga panso kumera dzimamera, paminga panso ka green kaja kamaoneka paminga pa. Vuto imene ikuoneka, anena kuti mingayo samayipangisa mbewuyo kuti imasuke, mbewuyo imatsamwa, simapangisa kuti mbewuyo ibale ayi. Minga imaletsa kuti chipatso chisapezeke, minga imaletsa kuti mbewu isabale, minga imaletsa kuti ka green kakungo kadzingokhala ka green, kadzingokhala ka green koma kopanda mbewu, kadzingokhala ka green, kadzingokhala ka green koma kopanda mawu, ka green, ka green inde, ka green, ka green inde, koma kalibe word of God. Ka green, ka green, tazimayi topemphera ta green green koma topanda mawu, topanda mawu, mawu, mawu sabala. Amamvadi mawu, amamvadi mawu, amapitadi kuchalichi, amapitadi misonkhano, amakhala pansi, amapanga download ma message, amamveradi, koma chipatso lololo palibepo, palibepo, samabala. Nzokhudza rizi, samabala, samabala. Green yo amapezeka, koma minga, minga, minga dzobayabaya, dziyangoyango, nthunzi nthunzi dziupangitsa kuti kubalako kusatheke. Gawo lalikulu, mwana Mulungu, lero dzikuoneka kuti tili ndi opemphera ambiri makanda. Ndikamanena kuti makanda, ndi anthu amene ali pa mpingo inde, koma pa iwo osadafike level yobala, and chikuwapangisa kuti asabale ndi ana sabereka chifukwa cha dziyangoyango za minga, sabereka chifukwa choti mawu a Mulungu mkati mwawo sakumera myuzu, mkati mwawo sakukula, mkati mwawo palibe chikuchitika. Makanda wawo sangabale and sangatenge mimba, palibe chimene chingachitike choloseka wa makanda muzimu. Makanda, mtunduwu wa anthu opempherawo, mtunduwu wa amayi achigwirizano paminga, mtunduwu amakhala opanda mawu, koma ovala bwino, amakhala opanda mawu. Ngakhale akhoza kuwapasa chiudindo mu mpingo kuti aa, inuyo ndinu bambo mfumu, inuyo ndinu mkulu wa mpingo, inuyo ndinu mdikoni pamalo pano, inuyo ndinu treasurer pamalo pano, inu ndinu a secretary, ndinu a secretary, koma kupasidwa udindoyo chopanda mawu, alibe mawu. Alibe mawu, sabereka china chilichonse. Believer, timafuna ndinene, khanda imazunza, khanda imazunza. Ndikufuna mulingalire za khanda. Enanu muli ndi ana, ndiye mulingalire za khanda. Khanda kuzunza kwambiri, khanda kuzunza kwambiri. Makanda mumpingo amazunza kwambiri, makanda pa gulupu kuzunza kwambiri, makanda, makanda, makanda kuzunza. Mudziwa chimene amachita khanda? Gawo lalikulu la mwana, 90 chakuti percent, kulira, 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 kungoona chinthu kulira, kungoona vuto kulira, kulira. Mudziwa khanda imene idali ndi Elisa, Gehazi, kuti abwera asilikali ajabwa oti tiyeni mukangwire munthu wa Mulungu, akupangisa kuti zinsinsi zathu adziulula. Ndi akuti mfumu ya adani a Israeli idakhala mmeeting ndi asilikali, pakati pathu pano pali akadzitape amene amapita kauza mfumu ya Israeli zimene tikukambirana. Ndiye kumeneko wina mwa asilikali adati, "Ayi, pano tonse bwana timakukondani, koma ku Israeli kuli Elisa. Mkulu ameneyi ndi mtumiki wa Mulungu, amakhoza kudziwa chimene mukukambirana ndi akazanu kuchipinda. Zinsinsi zonse zimalulidwa kwa Elisa." Ndiakuti mfumuyo idatumiza asilikali, "Pitani mukangwire," kuwapasa dzimifuti, dzikwanje, "Kangwireni, mubwere naye, mumbaze amene yakuti sokoneza mapulogalamu." Na atapita adakazungulira nyumba ya Elisa, nyamara mwana khanda Gehazi atatuluka panja kuona asilikali mfuti aloza kunyumba kuja, kwenda kuti, "Iwe, imisa manja, hands up." Pomwepo mwana kulira. Mudziwa khanda, mudziwa madalira kakazi ma, "Kalanga ine mbuyanga, kalanga ine mbuyanga, tatha ife, kwathu kwatha, utumiki watha, moyo watha, sitikhalanso ndi moyo." Eh, eh, eh. Mwana Elisa sadalire nawo. Munthu mkulu somangulira zizonse. Elisa to ndikhanda, ndikhanda. Chimene chadapemphera, "Atate, muntsegule maso mwana uyu, chifukwa maso amene ali naye ngoona kokhaona kuti nsima yapya." Khanda maso amene ali nawo nkongona kuti msewu ngopita ku Blantyre. Maso amene ali nawo ngongoona kuna kuti khomo la nyumba ndi iti. Maso amene ali nawo amangoona kuti iyi ndi Baibulo, iyi ndi buku la nyimbo. Maso akuzimu alibe, andizunza uyu. Maso auzimu alibe, adzingoliralira. Maso auzimu alibe, adzingochita mantha. Mtseguleni maso. Baibulo lina kuti maso aja atatseguka adaona asilikali ambiri koposa amene azungulira nyumba. Mwana Mulungu, ndimafuna ndikuze, maso ako akatseguka, endisatseguka wamba, amatseguka ukakula. Mundimva? Maso atatseguka Gehazi sadalire. Tikamanena kuti opemphera okhala pamingapa osabalawa ndi makanda, makanda amene dziwalo dzawo kuzimu sizidakhwime kuti akhoza obala. Believer, tikuyenda limodzika nkagulu ka anthu kameneka, kagulu ka anthu opemphera, kagulu ka azimayi mu mpingo, kagulu ka anyamata, kagulu ka azibambo, kamakanda makanda, ngakhale ngadzaka dzambiri koma ndi makanda makanda, ngakhale apemphera 30 years koma ndi makanda makanda. Mawu a Mulungu mkati mwawo sanabale chipatso. Khanda kuzimu, khanda, khanda imangolira, imangolira khanda. Mudakhalapo ndi mwana bwa asaone nzache akudya bisiketi yeniyeni, nzache akudya, takudusa uko ali ndi makolo achi pomwepo, "Adadi, bisiketi, adadi, adadi, adadi," kulosera bisiketi ndi anzako, si yako. Khanda kuzunza, khanda kuzunza, khanda kuzunza, khanda kuzunza. Kukwera naye galimoto, minibasi yeneni, tiye limodzi, tikupita ku Nsanje. Kufika, titsike, iyayi, iyayi, ndikhalamo muno, minibasi yanga. Njako minibasi? Minibasi njabambo ako? Tikutsika mulilongwe, mwana lirani, "Ah, ah, galimoto, ah, galimoto, ah, Kwanu ilipo galimoto? Khanda kuteko makanda amene onso tinawo mu mpingomu, olilira amuna amene sali amuna awo, olilira akazi amene sali akazi awo, okhumbira zinthu zimene sizili zawo. Khanda, khanda, khanda. Ndipo amazunza makanda, kuzunza makanda, kuzunza. Haleluya! Khanda, khanda, nthawi zonse kuvekedwa. Ngati simumuveka, ayenda maliseche. Kwa iyayo manyazi alibe, alibe. Khanda. Sinimadabwa ine kumona mzimayi ali mumsika ngati ali kuchipinda, mzimayi akulowa ntchalichi, ntchafu zili panja. Sinimadabwa, believer, yankho ndili nayo. Khanda muzimu amavuta kuvala. Khanda muzimu ndi paminga apa, mbewu za paminga izi, paminga apa ndi paminga apa, kutsamwisidwa. Zotsatira zake, zovala zimamulemera, amayenda chino chino chinchombo pa mtunda waye. Khanda, khanda kuzunza, khanda kuyenda maliseche, alibe manyazi, alibe manyazi. Akhoza kumavina ali maliseche, alibe manyazi. Akhoza kumavina mchombo lipanja. Ndi mwana, ndi mwana uyu, sadakule ma Mulungu mkati mwake sadabale chilichonse. Ndi mwana uyu, ndi mwana, sadziwa kuti chikuchitika chinchoipa. Ndi mwana uyu, ndi mwana. Kumveka mavula, ndi mwana uyu, ndi mwana. Khanda opemphera paminga sakula, sabalanso, sabalanso, samabala. Tili nawo, tili nawo, tili nawo. Mabere onse pamtunda, ngalande zonse pamtunda, Masokedwenso amasiku ano, ana Mulungu, sokesani zovala zabwinozi kama national ya tasimasokesani zabwino. Mukamagulu chitenje chanu, eti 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 zokumangobwerera mchestim, mabere onse ali pamtunda, sizikukhudzani. Cholinga chanu ndi chani? Mmene sketi mwaying'ambirayi, cholinga chanu nchani? Mmene mwavalira zazifupi chonchi, cholinga chanu ndi chani, Khanda, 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 khanda likadziyipisira singathe kudzikonza. I believe ndikulankhula china chake kwa wina. Khanda sidziwa kudzisamalira, Adzibhibhira yekha, akhala pomwepo, adzisewera pomwepo, osadziwa, sangathe kudzikonza. Mayi ake abwera nchosethewera. Khanda zunza zoti zimene kuchita dzinthu uchimo, hayi, sadziwa. Khanda, khanda. Baibulo ikunena kuti amamva mawu, mbewuzo zimamera, koma chifukwa cha malabadiro a dziko lapansi, zilakolako, chinyengo cha pachuma zidapangisa kuti akhale opanda chipatso. Believer, Kudziko kuno kuli malabadiro, kudziko kuno kuli vilakolako, kudziko kuno kuli zokhumbakhumba za dziko lapansi, kuti zimene zikupangisa kuti asabale. Malabadiro apansi pano, zilakolako za pansi pano, kulakalaka chimene sichili chako, malabadiro apansi pano zapangisa ambiri opemphera koma opanda chipatso, opanda chipatso. Tinawo ambiri malabadiro, zikhumbitso, zikhumbitso ambiri kuti kundalama sizikwakwana. Apa achita kunena kuti chinyengo chapachuma. Munthu mmodzi mudzampeza ali ndi matiriyoni. Dziko langa la Malawi imandimvetsa chisoni. Ena ndithu mukayankha, munthu mmodzi matiriyoni, matiriyoni koma sakukhuta nazo ndalamazo, tsegulabe maakaunti ena, tsegulabe maakaunti, pamene wina alibe kena kalikonse. Ndipo chifukwa cha ndalamazo Mulungu antaya. Amakhulupirira ndalama zake, amakhulupirira mabizinesi ake ndamene amampasa moyo. Zoti kuli moyo wosatha, zoti dziko lidzatha, iye isadziwa. Iyeyo amangokhulupirira kuti bola ndili ndi ndalama, bola ndili ndi magalimoto, zonse. Chifukwa chani? Khandakhanda paminga, malabadiro apachuma. Anthu akuphana chifukwa cha chuma, anthu akuphana chifukwa cha ndalama, kupikisana, ndikhale number 1 pa Malawi pano ndine. Kuti anthu zimene amapikisana sase, ndikhale number 1 pa Malawi pano ndine. Wina, aa, pano ndili pa namba 4, ndikhalebe mzimayi wa ndalama kwambiri ndine. Kumangopikisana, ena mpaka na kunyanja nazo, ndilemere kwambiri ndine. Ndikhale ndi chuma kwambiri ndine. Ena mpaka na kuphana, ena kupha abale awo, ndilemere kwambiri ndine, ndikhale wa ndalama ndine. Malabadiro. Ena kukangana chifukwa cha utsogoleri, ndikhale patsogolo ndine, ndidzilamulira kampani ndine. Ena mpaka na kulodzana, ena mpaka na kutambirana, wina mpaka na kumbwambwanisidwa, bwanji? Ndikhale pa. Malabadiro apadziko, zikhumbiso zonyansa zapadziko zapangisa anthu ambiri kukhala opanda chipatso, kukhala opanda chipatso. Baibulo ikamakamba za chipatso cha Mzimu Woyera ku buku la Agalatiya chapter number 5 verse number 22, chipatso cha Mzimu Woyera ndicho chikondi. Chipatso cha Mzimu Woyera ndicho chikondi. Ndakhala ndikubwereza pamenepa. And chikondicho chili mmapisi angati? Mapisi okwanira 8. Chikondi ndicho chikondi. And muchikondi mmene mmapezeka chimwemwe 1, muchikondi mmapezeka mtendere, muchikondi mumapezeka chifundo, kuleza mtima, kukoma mtima, chikhulupiriro, chifatso komanso chiletso. Idzidzi ndi chipatso zimene zimaberekedwa kwa anthu amene ali akulu. Mundimva? Mzimu Woyera ndi amene amabala zipatso zimitima mwa ma believer amene ali wokhwima, osati makanda. Amakhala wachikondi, chikondi cha umulungu, agape love, chimapezeka mwa anthu amene ali wokhwima. Agape love, amankonda wina monga mmene alili. Agape love, olola kuzunzika chifukwa cha abwenzi. Agape love, olola kuti nzanga ndima naye. Agape love, osayang'ana kuti ndi mtundu wathu kapena si mtundu wathu. Agape love, omfunira wina zabwino, odzikonda, okonda nzake monga adzikondera iye mwini. Agape love chimapezeka kuti chimene chikondi, buku la 1 Korinto chapter number 13 akuti kuposa kwa chikondi, kuposa kwa chikondi ndi mkati mwamo akuti chikondi chimapirira, chikondi sichidzitamandira, chikondi sichimafuna zamwini yekha, chikondi chimakwirira zinthu zonse. Chikondi, chikondi chimafafaniza chikondi. Ndiye pamwamba anena kuti ngakhala uchite zinthu zonse minus chikondi, kuti uli chabe, ukhala ngati chitini. Ndinu obala inu, ma Mulungu abereka mkati mwanu chipatso. Ma Mulungu abereka mkati mwanu chipatso. Amapereka chipatso ndi Mzimu Woyera. Ndiye Mzimu wakuyera waripatsa ife makhalidwe wafa nananaye. Yesu anatsika kumwambako. Mzimu Woyera, mwa iye mmene muli chipatso chotchedwa chikondi. Mwa iye muli kuleza mtima. Kuleza mtima, sumaleza mtima chifukwa cha umunthu, koma chifukwa cha Mzimu Woyera wamkati mwako. Amabwera ena kudzakusinjirira, amabwera ena kudzakutukwana, amabwera ena kuti mumenyane, koma chifukwa cha Mzimu Woyera amene ali mkati mwako umafika ponena kuti ayi, Ambuye akukhululukire. Kuleza mtima kumapezeka chifukwa cha Mzimu Woyera amene ali mkati, ndekuti pa iweyo pali chipatso. Koma khandakhanda paminga kumakhala kugwebana. Andimva, andidziwanso dzina langa lakale, ine Natembo. Andidziwa, akauza mtundu wake, nsalu mchuno ndi anthu, leka leka Natembo, iyayi Natembo, muleke Natembo, muleke. Thovu kukamwa, ndikutukwana, ndikutukwana. Haleluya! Palibepo chipatso, ndi paminga. Sadabale, sangathe kupirira, sangathe kuleza mtima, sangathe kukhala ofatsa, sangathe kukhala wazifundo, sangathe kukhala wachimwemwe. Ali mu munthu munthu paminga. Paminga kumangooneka ka green mkati, paminga, paminga kumangooneka ka church uniform, paminga, paminga kumangoitedwa pa chiudindo, olemekezeka akulu ampingo, adikoni athu. Paminga ka green ka udikoni kakuoneka, koma popanda chipatso. Paminga samabala. Minga imatsamwitsa, minga imatsamwitsa, mbewu singabereke pamimba paminga pamatsamwi. Haleluya, haleluya! Khanda kuzunza khanda, khanda kupereka bize, khanda, khanda, khanda mu mpingo. Tini makanda ambiri olilira zinthu zaye. Ngati umasilira mamuna amene sali wako, ndiwe gulu limene yapaminga. Khanda, khanda kulilira zinthu zaene, mabisiketi aene ake. Madala, madala, ndikunena ndinu, mumakhumbira mkazi amene sali wanu. Mtundu wanu, utundu umenewu, sizoti muchite kunena nokha, "Ine ndine nthaka yabwino." Aa, kuti pano ndikulankhula ndi mtima wanu chimene inuyo muli. Mumakhutisidwa ndi akazi anu kapena ayi? Pamtima panupo pamakhala zilakolako zofunabe akazi aini ake? Mwina ena amene mumapemphera nawo mumafunanso akazi awo, mumafuna amunawo. Kuti kumtundu wanu wa Chikhristu ndi paminga, ndi gulu yanu imene yapaminga, paminga yosabala zipatso, khandakhanda. Huh? Malabadiro a dziko, Chinyengo chapachuma zadzadza mu mtima mwanu. Mumasiya Mulungu chifukwa cha zinthu za pa dziko. Zimene zini mtundu wa anthu opemphera koma apaminga, mtundu wa anthu opemphera ngakhale ali maudindo koma ali pamingaminga. Adathogoza, adatsogoza ndalama koposa kutsogoza Yesu. Zikhumbiso za pansi pano zidatenga wani pa moyo wawo koposa kutsogoza Yesu. Paminga opemphera mtundu uwu ngoipa, opemphera mtundu uwu. Opemphera mtundu amazunza. Opemphera mtundu makanda muzimu kupereka bize makanda, makanda muzimu kuzunza kwambiri makanda, makanda muzimu amangoliralira makanda, makanda muzimu samapirira makanda, makanda muzimu kumangogwera zinthu zaene, kukakamira zaene makanda, makanda muzimu kumangovuta kukhala kumbuyo daire makanda, makanda muzimu kudziyipitsira koma osatha kudzikonza makanda, makanda muzimu kuvala kumavuta mayenda mpulanda makanda. Muli mtundu uriwo wa anthu opemphera, muli mtundu uti? Paminga, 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 dzoyangayanga, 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 dzoyabwayabwa, dzolasalasa, paminga, paminga. Opemphera koma opanda mawu, opemphera koma opanda chipatso, opemphera alibe ngakhale mphatso imodzi mzimu era. Liwu la nzeru, chidziwiso pa iye palibe, kuzindikira mizimu olo maloto ake, maloto ake nthawi zonse mulibemo cha umulungu, palibemo olo kulankhula malilime kapena maso ya lilime kaya uneneri, palibemo chikhulupiriro, machiliso kapena chozizwa, dololo. Khanda amakhala empute, khanda alibemo mawu, khanda, khanda, khanda. Akhoza kungokumbukira lero ndi sabata, lero, lero ndi sande, lero basi zakwana, koma mawu a Mulungu sakhala pa iye, ende sabala chipatso. Amazunza, amazunza, sachedwa kunyanyala, ndi khanda, sachedwa kunyanyala. Ii, makanda, makanda, sachedwa kunyanyala. Ah, ijani nokha, ijani nokha, ndachisiya. Khanda kuzunza, khanda ndi zifukwa zochokera pa group zimenezi. Ungapangadi left group mwachoka chala kwacha. Khanda kuzunza. Bwanji mundilondole mawa. Atate, mu dzina la Yesu, zikomo chifukwa mwatilangiza. Kudziko kuno kuli ambiri opemphera apaminga, sakulayi, sabalayi, adayamba kalekale koma chipatso alibe. Adayamba kalekale, moyo wawo uzimu umene uli gwa mpaka na pano palibe chimene chikuyenda. Amaoneka ngatinso wachikunja koma adayamba kalekale kupemphera. Khanda, khanda. Atate, mumulankhule mwana wanuyi kuti akule, ndipo munthandize mwa Mzimu Woyera. Mwa Yesu Khristu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.